We are here at the dreaded episode 11 that usually happens in BLs. We know what that means, and though the concept of an arranged marriage is different, the actual themes and the running threads through Cutie are, you know, very similar to a lot of other BLs. So it's not going to be a good time for probably the main couple, and especially because Kua was crying after speaking to his mother, finding out about the bankruptcy and not being told stuff. I just don't know how it's going to go. So they want to hit us back with that realization moment for Kua. คุณแม่ครับ คุณแม่ได้ยินเกื้อไหมครับ So now we're getting her reaction ได้ to ยิ the นจ้ะลูก moment. เมื่อกี้เกื้อถามแม่ว่าอะไรนะ ตระกูลกิรติกำลังจะล้มละลายเหรอครับ ตายแล้วไปได้ยินอะไรมาจากไหนเนี่ยทำไมถึงถามแม่แบบนี้ล่ะลูก Are you telling him the truth right now? I think. แค่สงสัยขึ้นมาครับก็เห็นว่า Yeah, I mean, it is a weird question. You wouldn't just be answering this. ร้านผ้าไหมของเรายังอยู่ได้เหรอครับ Asking this. อ๋อ ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกลูก They did hint แต่ก็ at ประคับประ it's คอง not กัน doing ไป as well. ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนเก่าแก่ของคุณตา ก็อาจจะขายไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับล้มละลายเกื้อไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก ตายแล้วแม่ก็ Are you ต being กใจหมดเลย honest with him here, though? เกื้อไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าลูก เปล่าครับ He's found the papers, เปล่าครับ but I don't know สง how สัยเฉยๆครับ he would then say to his mother, "Well, I found this out." คุณแม่ครับก็คิดถึงคุณแม่นะครับ จ้ะแม่ก็คิดถึงเกื้อนะ แล้วเป็นยังไงบ้าง อยู่กับเฮียเหรียญสบาย He's ดี not ไหม happy. ดื้อกับเฮียเหรียญหรือเปล่า เกื้อไม่ได้ดื้อเลยครับเฮียดูแลเกื้อดีมากเลยครับ ดีแล้วล่ะจ้ะหนูเกื้อก็ต้องดูแลเฮียด้วยนะ อย่าดื้อกับเฮียรู้ไหม แล้วเรื่อง She's เรียน doing เป็น the ยังไงบ้าง motherly คะ thing. Don't do this. Study. Make sure you behave yourself. But I think you need to talk to him เกื้อ properly เกื้ and อ not จะส like อ a บแล้ว kid. ครับ อืมดีแล้ว อย่างนั้นช่วงปิดเทอมอ่ะ ก็มาเยี่ยมแม่ที่นี่สิชวน They're still in เที่ยวด้วย Austria, right? งั้นเดี๋ยวเกื้อขอปรึกษาเฮียก่อนละกันนะครับ จ้าดูแลตัวเองด้วยนะ ครับคุณแม่ She's like, I'd be on the phone to Leon straight away, curious why my son was asking these questions, because it's clear that he knows something's going on, and I mean he has heard Leon speaking on the phone, and the word bankruptcy was mentioned. Papers. Look at Doggy. Oh, okay. The after sex glow. He doesn't want to wake him up. He's like, whoosh. หมาน้องครับ อย่าเห่าสิ รู้ไหมว่าไม่มีใครชอบหมาขี้เห่านะ ต้องเลิกนิสัยนี้ได้แล้วนะ เพราะ Okay. ว่าพี่เดียวหลับอยู่ เดี๋ยวพี่เดียวก็ตื่นหรอก I mean, you're gonna wake him up because you're speaking. Tell you what, Max has really been working out a lot. I mean, he's in really good shape. น้องเดียวขึ้นไปนอนบนห้องดีๆไหม ไม่เอา No, he's like, I want to จะนอน sleep ตร with ง you. นี้
จะนอนด้วยกัน พรุ่งนี้ตื่นมาปวดตัวไม่รู้ด้วยนะ I don't think he'll be blaming you. Not fully. Yeah. Is this going to be a confrontational moment, a talking moment, or is this going to be swept under the rug again? But very clear that there's issues. Because Kuya will move away from the touch of Liam. เฮียทำอะไรอะครับ กลิ่นหอ He's putting on a มไป brave ถึงปากซอย face. สุขุมวิทเลย ไม่ต้องเล่นใหญ่กบเกินเลย ไม่สบายแล้วออกไปมหาลัยอีกทำไม ก็เกื้อบอกแล้วไงครับ ว่าเกื้อมีงานกลุ่ม แล้วเกื้อก็หายดีแล้วด้วย น่าจะบอกเฮียก่อน เฮียก็ไม่อยากโทรตามหนูบ่ There's อย a lot of things people should be telling one another in this show. ๆนี่เฮียกลับบ้านมาไม่เจอหนูอะเฮียตกใจแทบแย่ นึกว่าเกื้อจะหนีออกจากบ้านแล้วครับ แต่หนู Well, หนีเฮียไม่ได้หรอก ไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนบนโลกอะ I will find you. เฮียก็จะตามหาหนูจนเจอ I think that was supposed to be romantic. ใครกันแน่ที่เล่นใหญ่ I mean, we have definitely seen a shift in Liam's actions and how he kind of presents himself. เฮียปรับสูตรใหม่ให้เผ็ดน้อยลง See what I mean? That he's genuinely trying here, but the problem is there's underlying issues that he doesn't realize are going to surface soon. อร่อยครับ เดี๋ยวเฮียไปเก็บผ้ากันเปื้อนก่อนนะ Yeah, it's so touchy though, isn't it? How do you approach this subject? But ถ้าคุณแม่บอกว่ามันไม่มีอะไร เกื้อกิรติจะยอมแก้โง่ให้ก็ได้ That's the thing. ไม่ต้องรับรู้เลยแม่งเลย Then you playing with your own intelligence here. I mean, him deleting those will help ease a very small fraction for him in his mind, but it won't take it away. It will come out in some way. Let's see if they get a good groove. Stop. Put your hands down. โอเค He keeps. ให้ผ่านก็ได้ กลุ่มพวกคุณทำ Do โปร you โต know ไทป์ต่อ what ได้ kind นะ of grade they get? อาจารย์ขอตัวนะ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์ I'm glad they paused. They put a lot of effort into กู this. บอกแล้วว่าพวกเราแม่งโคตรคูล Oh, they're the first group. Okay. ไม่น่าเชื่อว่า No, it has to be him. That's about to do พรี something. เซนต์โมเดลตั้งแต่รอบแรก ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ กูถามรุ่นพี่มานะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยมีกลุ่มไหนที่ผ่านตั้งแต่รอบแรกมาก่อน ไอ้ต้นเงียบๆได้ปะวะ วันนี้อารมณ์บอดจอย เมนมาเหรอจ้าน้องสาว Uh-oh. Didn't. ต้น Yeah. กูจะบอก That's อะไร probably not ไว้ the ให้ความ smartest thing to รู้ say. เว้ย มึงอย่าไปพูดแบบนี้กับผู้หญิงอีก แม่งโคตรต่ำสะทุนหยาบคายไร้จิตสำนึกดูถูกเพศแม่มึง กูหงุดหงิดอ่ะ เพราะพวกมึงเสียงดัง ไม่เกี่ยวกับประจำเดือนกู มึงไม่ต้องมายุ่งเข้าใจปะ I mean, he เข้าใจครับ
Kua did speak to you about how you talk to people, ขอ like อ say นุญาต things? ลงโทษตัวเอง นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป กูต้องทำด้วยกับมึงไหมเนี่ย ก็ดี Do it with him, but you haven't done anything wrong. เพื่อนรู้สึกไม่สบายอยู่หรอครับ Yeah, because he's very quiet. Also, just because if she is on her period, doesn't mean เห็นวันนี้ดู that's ซึม yeah. What he said was ไม่ได้ just เลยเหมือนปกติ เนี่ยทำไมมึงไม่ถามผู้ชายบ้างอะ ไม่ถามแล้วครับ ไม่มีอะไรหรอก กูแค่ well, that's not You true. know, You're yeah. not telling people things. รักกันอีก again. แล้วเหรอ กูไปก่อนนะ วันนี้กูมีงานอ่ะ He didn't answer that question. That's gonna make them think they're fighting again. ไปไหนเกื้อ ไปหาเฮียเหรอ Oh look, he's touching him. เห็นว่าเป็นนักร้องนะครับ จริงเหรอ ที่ไหนอะวันนี้ไปดูไหมล่ะ Good idea ดีมากถ้าลองที่ผ่านโมเดลพอดี It's true. Go and listen to him. He's a ไป good ด้วยกันไหม singer. ครับนุชชี่ บาย I'm very curious why she's Pero yan like, na what's wrong? Like why she's upset. And I'm not talking about just what he said. She clearly was upset about something else. แต่ถ้าเหนือไปก็ Oh yeah, I'll go if you go. Look at these two. ก็ ก็อะไรล่ะกูเมื่อย ก็ได้ครับ Why did you interrupt? Such a beautiful establishing shot. I mean, look at that. Yeah, they're definitely showing their friendship a lot more. Well, he's got a smile on his face because he Wow. had great sex. กูก็ทำหน้าเฉยๆมึงนั่นแหละ อารมณ์ดีผิดปกติ Mm-hmm. ดีกับ He's คน in a เดียว good แล้วล่ะ mood. สิ ใช่ Mm-hmm. กูดีกับน้องแล้ว Oh, a bit more than Come that. ไม่เชื่อหรอ กูดีกับน้องแล้วจะทำไม That's not why he was giving you that look. ดี Yeah. ก็ดี วันอาทิตย์วันเกิดป้ากูอะมึงอย่าลืมนะ แล้วปีนี้จะเล่นใหญ่ไหม แน่นอน Clearly. ปีนี้แซยิด โอเค กูจะได้เตรียมของขวัญถูก มึงไม่ต้องเตรียมอะไรมาหรอก เอาแค่ Just คนเดียว be there. พอ Are you gonna propose to กูมี Cool? แผนอะไรอยู่ใช่ไหม He's up to something here. I don't know if it will end well for him. รอดู See, he's Leon's happy with everything. Doesn't realize that Kua has a lot going on in his head. Oh my god ไอ้เกื้อ มึงมาจนได้ กูซาบซึ้งน้ำตาจะไหล Okay. วันนี้มีคิวอยู่ปะ จริง ๆ ไม่มีนะ ไหน ๆ ก็มาแล้ว We can just sing, yeah. ขอบคุณครับ I guess he wants to let it ครับ out. พี่เจ สวัสดีครับ โอเค งั้นเดี๋ยวกูไปจัดการคิวของกิลินให้ก่อนนะ เกื้อได้บอกเฮียหรือเปล่าเพราะวันนี้จะกลับดึก Actually, he doesn't actually have to tell him all the time. He could just say, I've got something to do, I'll see you later. ว่าแต่มึงอะรายงานเฮียอี้ยัง ยังอ่ะ แต่เฮียบอกว่า His eyebrow. เกิน3 ทุ่ม วันนี้นี่ Different. ดูกระดีกระดาผิดปกติเนี่ย Telling you, good sex can really do things for you. มีเรื่องอะไรดีๆบ้างเนี่ยหรือว่า Mm. มึงกับเฮียอี้เดบิวต์กันแล้วเหรอ คื
กือบ Thanks for saying it loud so that Jay could hear us. ไม่ต้องเลยมึงอ่ะ ยังไง มึงเล่ามาเลย มีพิรุธนะจ๊ะ ไม่เอา ไม่เล่าโว้ย Kinda did tell him why you told him to be quiet. จริง เล่า ไม่เล่า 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 เล่ามา มึงอ่ะเล่าของมึงมาเลยยังไง ยังไง ไม่เล่าโว้ยคัมแบ็กยังสรุป ไหนเข้ามามึงก็มีพิรุธแล้วยังไง They are good friends. They work so well because they're so much more innocent in their interactions. สวัสดีค่ะ Okay. จัดเตรียมของขวัญให้พ่อคุณเรียนเลยนะ ชิ้นใหญ่หน่อยอ่ะทีนี้แซยิด เบิ่มค่ะ คุณอี้คะ คุณศรัทธาพ่อคุณคนเดียวนะคะ พยายามติดต่อมาหลายรอบแล้ว the father. ให้ปฏิเสธไปเลยไหมคะ Yeah, what the fuck? เรื่องตึกแถว You know, that does. จริงๆก็ใช่ค่ะ แต่เหมือนจะมีหลายเรื่องนะคะ เขาบอกจะคุยได้ค่ะ Other matters? He's causing a lot of งั้นนะครับพ problems. รุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมโทรไป Yeah, you need. I don't know how you're gonna sort this, but you need to. sorry ค่ะบอส คุณศรัทธามาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แกเพิ่งเดินเข้าห้องน้ำตอนบอสเดินเข้ามาค่ะ Oh. Okay. He just turns up. งั้นให้เขาไปเจอผมข้างบนแล้วกัน ได้ค่ะ Why does she keep doing that? Why does she keep slot dropping? Oh, it's Jay. I do think it's a good thing he told him you've got to be here to see what actually might be going on. ทางโรงแรม Oh, ที่ we จะ haven't จัด seen งาน him แต่ for ยิ่ a งเรา while, have we? ส่งเมนูมาให้เลือกครับ คุณเลียนครับ รบกวนได้ไหมครับ Why? อ๋อ That was such a random comedy moment. ให้ออร์แกไนเซอร์ตัดสินใจได้เลย ครับ แล้วเซอร์ไพรส์ที่ให้จัดเตรียมอะเป็นยังไงบ้าง กำลังจัดการให้อยู่ครับ แจ้งคุณท่านไปแล้ว คุณท่านบอกว่ายินดีมากๆ ไม่มีปัญหาเลยค Yeah, รับ but someone else might not be happy whatever you're about to do. ขอบใจมาก วันนี้กลับเร็วหน่อยก็ได้นะ ผมจะไปละ เร็วไปขอบคุณมากครับนาย นาย Well, that's your fault for taking so long Night. to turn back around. I guess he never really gets โคตร early time off. เชี่ยร้านพี่เจมินายแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ วันนี้มันแน่สัตว์ Could be interesting. เอ้ยอยู่ตรงนั้นก็มีครับ That's for sure. ยังไง เราว่าเรากลับก่อนดีกว่า เฮ้ย กลับอะไร It seems like he's just maybe uncomfortable in open situations with a lot of ใจหน่อยดิ people. วะ สินไม่เคยมาที่นี่หรอ โอ้ยอย่างไอ้สินอะปกติ3 ทุ่มก็จำวัดแล้ว มันไม่มีอะไร Very ไม่ดีหรอก regimented. ให้เข้าไปฟังเพลง ให้กำลังใจเพื่อน Well, I don't know. The thumbnail gave away what's going to happen. You two kiss. If something's going to happen. สวัสดีครับ เพื่อนๆหนูเกื้อใช่ไหม ขอรับ มาดูหนูเกื้อเหรอ Mm-hmm. ขอรับ เชิญขอรับ ไม่ได้ เขาจะไม่รู้ว่าจะขึ้นเล่นอย่างนี้ Well, how was he supposed to know? เคยมากันไหม ไม่เคยขอรับ มาที่นี่ผิดศีลหรือเปล่า ไม่ขอรับ ผมมาได้ ผมไม่ใช่พระ แล้วอีกอย่างผมสมาทานศีลทุกเช้าเลย อ๋อ Is he trying to intimidate เงิน them? ที่ให้ทำบุญครั้งที่แล้วอะพอไหม อนุโมทนาสาธุ ไม่เอาแล้วขอรับ อย่าบอกหนูเกื้อนะ ว่าผมมาที่นี่ Uh-oh, more secrets. กลัวว่าหนูเกื้อจะเขิน
จนร้องเพลงไม่ออก ครับ งั้น พวกผมขอตัวก่อนนะครับ Yeah, time for you to go. But no one told him he was supposed to lie or anything like that about the situation. เอ้ย นั่นไง เฮ้ยจ้าเว้ยสีเหนือสวัสดี มานานยัง โอ้มาถึงเมื่อกี้ And เล then ย he shakes his ส hand. วัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ Oh. Oh, so that's how they're gonna do their kiss. And then the little lion. You know, it's a tried and tested means in a BL. It's been a while since I've seen it like that. จูบ นี่ไม่ใช่จูบ Oh, is he gonna kiss him now? ถ้าจูบ This is a kiss. ต้องแบบนี้ Gotta give it to Noah. He's not shy. And then the music plays. Kissing in front of people. Can't hide your relationship now. They're just watching like Wear Him. And then the lyrics. Oh, he went in for the kiss. Oh, he went in for more. นั่งก่อน We don't usually see that. That's a real thing that people do. They tend to go in for more. That was actually really nicely done there. Sin went in. อะไรวะ Jay just in the background waiting for everything to happen. No. I mean, they are business partners. ได้สักแค่เฮ้ย นี่ไงเกลือมาแล้ว เชิญครับ I like how ไหนว่าช่วงนี้ he tries to hide it in the back, but it's like so you'd be able to see him. เป็นคนไลน์ตามเองไม่ใช่หรือไง ผมก็แค่ลองชวนเล่นๆดู คิดจะมาจริง Are you sure about that? สวัสดีครับทุกคน Jay is so sly with the way he smiles. He ผม knows มีเพล exactly งให what ม่ he's ที่เพิ่ง doing. แต่ง อยากให้ทุกคนลองฟังดูครับ Sad, angry. Is this where he's gonna doubt himself? Depends on what it is. Yeah, so it's that song. There's a lot of doubt in him, doesn't he? For someone so young.
คนทุกคน Oh, เดี๋ยวกลับก่อนนะ เอ้าทำไมอ่ะ ไม่รอดูให้จบก่อนเหรอครับ ไม่ได้เลยดิ ที่บ้านเดียวอ่ะเคอร์ฟิว3 ทุ่มโอ้เร็วจัง oh, สวัสดีอันเจอกันใหม่ได้เจอกัน so ridiculous. But I don't know, I can't tell if he's concerned about the message or that 9 p.m. curfew. I like the light in there. It's like just listening to the song, really. It's always Jake just looking at someone from the corner of his eyes. But yeah, Kuon really does have a hard time sometimes accepting love from others. ขอบคุณครับทุกคน Gonna all come to the stage? Or is he just gonna leave? เฮ้เกือเพลงโคตรได้เลยว่ะ No, so he left, so he wouldn't be seen. Even though he's literally there, how you wouldn't see from that far unless you're really short-sighted. ที่บอกก่อนเลย Yeah, I don't know. Jay didn't see, Jay seemed concerned at the end though. กลับมาแล้วครับ Okay. Why? We have things to talk about. เหนื่อยไหม ไม่ครับ ทานอะไรหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ I mean, เฮีย what's gonna happen? เฮียจะไม่ถามเกื้อหรอครับว่าเกื้อ No, ไปไหน because he knew มา where you was, because he followed you. Well, technically he didn't follow you. That's wrong. ถ้าหนูอยากบอก He was told where you were. หนูก็คงบอกเฮียเอง เกื้อ Okay. เกื้ออยู่ทำงานกลุ่มที่มหาลัยกับเพื่อนนะครับ Okay. ศีลเหนือต้นจับที่เฮียเคยเจอครับ I wish it would have been a moment where he would have told him what he was doing. วันอาทิตย์นี้วันเกิดป้าเฮีย Because I do feel like Right, okay, just little things like that, he doesn't have to lie to him anymore. เฮียให้เกื้อไปด้วยจะดีเหรอครับ Yeah. Aren't you ปีนี้ป้า engaged? เฮีย60 คนจีนเรียกว่าแซยิด ถือว่าเป็นปีทอง ก็เลยจะจัดงานใหญ่หน่อย เฮียอยากให้หนูไปด้วย He wants to show you what you mean to him. งั้นเฮียว่าเกื้อเอาอะไรไปเป็นของขวัญให้คุณ It's ลุ true, งดีครับ that's one of the first questions you would think, what do I get this ไม่ person? ต้องเตรียมอะไรไปหรอก แค่หนูไปร่วมงาน ป้าเฮียก็ดีใจมากแล้ว He might be, but we don't know about you two.
The dog's always on that table now. ทำไงดีอะหมาน้อง ช่วยคิดหน่อยสิ จะบอกเกื้อหรือไม่บอกเกื้อดีอะ What? Are you talking about ปวด Cool? หัวคิดไม่ออก แต่เกื้อเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของพี่เดียวนะ Okay, so it is about Cool. แต่ฮีเหรียญก็น่าจะบอกเกื้อ ไม่น่าปิดบัง They both should have. They both should have told each other. Like they're hiding things from one another. The dog went for like give me a hug, but it's true. It's both of them, and this is where this gets tricky about this show. Again, yeah, he's doing that voice of ไงดีอะ reason. หมาน้อง โทรหาเกื้อดีกว่า So this, I'm gonna guess, might cause an argument because he will say, "Well, why didn't you tell me you were there?" ฮัลโหล กลับบ้านแล้วใช่ไหมเกื้อ เพิ่งถึงอะ แล้วฮีเหรียญล่ะ เฮีย Downstairs. เฮียก็อยู่บ้านเหมือนกัน เขาว่าอะไรหรือเปล่า ไม่อะเขาไม่ได้ถามกูด้วยซ้ำว่ากูไปไหนมา เกื้อไม่คิดว่ามันแปลกหรอ Also, he knew he was there เฮี already. ยเขาไม่ถามอ่ะ จริงๆกูก็รู้สึกว่าแปลกนะ He's trying to give you But the he- freedom what- for you to tell him. ถ้ากูอยากบอกเขากูคงบอกเขาไปแล้วอะกูก็เลยบอกเขาว่ากูทำงาน Yeah. ที่มหาลัย That's true. เกื้อโกหกเหรอ They We they are lied to both one how- another. เกื้อรู้ใช่ไหมว่าเฮียเขากำลังลองใจเกื้ออยู่อะ เฮียทำไมวะ It's not a test. It's him ค trying วาม to จริง give. เฮียเขาอะ คนเดียว It's him giving ไปนอนได้แล้ว ฮัลโหล Kua the freedom. You need to say like this is what I'm doing. He's trying to let him tell him. ขอโทษนะเกื้อเดี๋ยวต้องไปแล้วอะ Yeah. เฮ้ย เดี๋ยวดิ มึงจะรีบไปไหนแล้ว อะไรวะ He was about to tell him เปล่านะ something ครับ about him. ปกติเนาะหมาน้อง คนเดียว Is he gonna say about his dad? บางครั้งอ่ะปัญหาของคนอื่นอ่ะ ก็ให้เขาจัดการกันเองบ้างก็ได้ Yeah, he's not wrong. เดี๋ยวก็เป็นเหมือนน้องหรอก เฮียหมายถึง เป็นหมาเหรอครับ No. What? But he is right about him. ไปหมาน้อง Sometimes ไปนอนกันดีก stepping ว่า away from getting it, telling people stuff because it can cause friction when there isn't a need for it. คนเดียว ครับ เอาหมาไปนอนในห้องนอนได้หรอ ครับ แล้วทำไม Why can't I sleep in your room? ไม่ให้น้องนอนในกรงอ่ะ Oh, ไม่ได้ครับ why not? หมาน้องไปนอนกัน You can put duvet, cushions, toys in that cage where she's comfortable. It's okay. You don't have to lock the cage. เกื้อไม่คิดว่ามันแปลกหรอ ที่เฮียเขาไม่ถามอ่ะ ว่าเฮียเขากำลังลองใจเกื้ออยู่อะ ความ Yes, จริง he's เฮียเขาอะ testing you there. It's that moment that's gonna really make him think, and it's gonna just keep going on in his head. Like certain words and phrases really make you think. เฮียรู้เหรอวะ จะมาลองใจอะไรกันอีกวะ See, this is the problem. ไม่ท He นไม่ทน wasn't แม่งละ testing you, and also he was kind of Jay didn't send him a message. ไม่ต้องเป็นห่วง ส่วน He เรื่อง come โฉนด these ที่ดิน stairs without จัดการ anything เรี to ยบร้อย hold แล้ on วครับ to. ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ครับ Here comes the fight. He's coming down the stairs with determination. หนูเกื้อมีอะไรหรือเปล่า เกื้อ
เกื้อรู้เรื่องหมดแล้วนะครับ เรื่องโฉนดที่ดินของกีรติที่ถูกโอนเป็นชื่อเฮียหมดเลยอ่ะ Oh, he's just letting it มันเกิด out. อะไรขึ้นนะครับเฮีย แล้วทำไมเฮียไม่บอกเกื้อ เฮียคิดจะบอกเกื้อบ้างไหมอ่ะ ใจเย็นก่อนหนูรู้มาจากไหน เกื้อเห็นโฉนดทุกใบแล้วครับ จริง ๆ เกื้อถ่ายรูป Well, ด้วย until แต่ลบไป yeah. แล้ว แล้วทำไมหนูไม่ถาม ตอนที่เห็นล่ะ ก็เกื้อไม่อยาก That's โดน true. หลอก But it's Yeah, hard to yeah, ask yeah. someone, like, is this happening to my family? แล้วหนูรู้อะไรมาแล้วบ้าง เกื้อรู้ว่าเฮียจะขายคฤหาสน์กิรติให้เฮียเอาไปทำโชว์รูมรถ แล้วเฮียก็จะเลิกทำผ้าไหมด้วย เกื้อไม่ได้โง่จนขนาดไม่รู้หรอกนะครับ ว่าทำไมเฮียถึงทำแบบเนี้ย In other words, stop treating me like a แต่ที่ kid. เกื้อไม่เข้าใจอ่ะทำไมเฮียถึงไม่บอกเกื้อ You can say it's for protection, but he should have known elements at least. เราไม่ได้เป็นคู่หมั่นกันหรอกครับ But he's also not been telling the truth this whole time. And I've heard people try and say, oh, it's hobbies and stuff like this. No, but he's been lying about not just hobbies, Yeah, but other stuff. ที่เฮียไม่ได้บอกแต่แรก เฮียตั้งใจจะบอกหนู ตอนที่ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว เกื้อนี่ Oh, is that the ไงลูก mom? Yeah. คุณแม่ Oops. ครับ คุณอา เหรียญขอคุยกับหนูเกื้อหน่อยลูก ครับ It would be nice as well. He needs to hear his mother's voice. ฟังเหรียญนะลูก เหรียญก็พูดความจริง ที่วันก่อนหนูเกื้อโทรมาหาแม่แล้วแม่ไม่ได้บอก Yeah, that's ก็ true. เพราะว่าเฮียเหรียญก็ขอไว้ ว่าอยากให้ได้ยินจากปากของเขาเอง But this is where the problems lie. ทำไมคุณแม่ต้องขายทุกอย่างของกิรติให้เฮียด้วยล่ะครับ หนูเกื้อเข้าใจถูกแล้วล่ะลูก เศรษฐกิจมันไม่ดี Mm. ผ้าไหมมันก็ไม่ได้ขายดีเหมือนแต่ก่อน ถ้าเราฝืนต่อไป Yeah, เราก็เสี่ยง yeah. ที่จะเสีย You'll ธุร lose กิจทั้งหม everything. ดให้คนอื่น แม่ก็เลยคุยกับเฮียเหรียญให้เฮียเหรียญมาอุ้มทรัพย์สินเอาไว้ก่อน แล้วเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะโอนทรัพย์สินกลับคืนให้หนูเกื้อทั้งหมด แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเกื้อเลยอ่ะ คุณแม่ยังเห็นว่าเกื้อเป็นเด็กอยู่เหรอครับ There's the issue. เปล่านะ แต่ว่าแม่ไม่อยากให้หนูเกื้อเครียด แล้วก็แม่ไม่อยากให้หนูเกื้อรับรู้เรื่องร้ายๆอ่ะ Hmm. อยากจะให้หนูเกื้อมีความสุขตอนที่คุณตายังอยู่ แล้วคุณแม่ไว้ใจเฮียเหรอครับ แม่ไว้ใจเฮียเหรียญที่สุด แม่ถึงได้ฝาก Yeah, ของ that's ล้ำ how much she ค่า loves ที่ you. สุดในชีวิต The ข most อง precious แม่ thing in her life. ไว้ Yeah. กับเฮียเหรียญไม่มีสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดเท่ากับหนูเกื้ออีกแล้ว But this is also the power dynamics, isn't it, in แม่ the เชื่อมั่น show? ในตัวเฮียเหรียญว่าเฮียเหรียญจะทำให้หนูเกื้อมีความสุขได้ These two, yeah, they need to build up a lot more trust. There's issues they really need to talk about. เฮียขอโทษหนูจริงๆนะ Yeah, he wasn't trying to hurt him. เชื่อใจเฮียนะ Oh, okay, this is a bit different here. That Leon is kind of how he's positioned his body is that he wants protection. He wants Kua to hug him and give him the support. Like, it's very different to how they usually are. Oh, the father celebration. We still have this last section. This is where the heartbreak's going to come. There's no way they're going to let it end too sweetly with everything going on and what they've built up already throughout the rest of the episode.
Are they switching to the other? Oh no, it's still home. I thought they were going to switch between the rooms. I liked the middle suit that he had. I didn't actually like this at all. See, he's going to propose. I bet you no money because I'm not doing that. But I have a feeling Cool might say no. Like we need to build trust. Oh. He's waiting for you. เกือบพร้อมนะครับ Interesting shot that they're using here. I've noticed that Leon really does look at Cool very differently now, as if just everything shines around Cool. You know when you're truly in love. Look how he looks at him. They're together. สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ It's just it's watching it, not watching it's seeing the protocols that everyone goes through, and just obviously being respectful, but also just the sign of people's wealth เหรียญ and status. โอ้ยมาคิดถึงจังเลยคุณหนูเกลือ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณหนูเกื้อมากนะที่มางานแชร์ยิดของผม See, คุณลุงไม่ต้องขอบคุณเกื้อหรอกครับ เกื้อดีใจมากครับ เกื้อขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณหนูช่างเป็น I also love just how much the mom is smiling. She's glowing. แต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ เรียกผมว่าป้าได้ไหม Oh, okay. That's really nice. ดูสิ But he doesn't seem คุณหนู happy. เกลือ Something's เขิน going แย่แล้ว on. Is this where he เป็นยังไงบ้างคะ breaks ได้ Leon's ไปอยู่ heart? กับเฮียแล้วใช่ไหม ถ้ามีอะไรขาดเหลือแล้วก็บอกป้าได้นะ เอ๊ะไม่สิ บอกม้าได้นะ ได้ครับมา ผมขอฝากหนูเพื่อกับปาม้าก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดูแลงานทางนู้นก่อน ไปเธอะลูกไม่ต้องห่วง He's always working. Always business. He can't stop. คุณหนูเกลือทานอะไรมาหรือยังลูก ท่านเจ้าสัว ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนหมื่นปีเลยนะครับ Okay, thank ขอบ you. คุณ ขอบ ค่ะ คุณมากครับที่อวยพรคุณยงยุทธขอบคุณมาก Is he gonna feel like he's an outsider right now? เคยเจอคุณหนูเกื้อกิรติหรือยังครับ อ๋อ ยังเลยครับ ทายาทตระกูลกิรติ ว่าที่เขยใหญ่บ้านผมเองครับ They're so ท่าน proud. เจ้าสัวนี่มีลูกชายเพียงคนเดียวไม่ใช่เหรอครับ ใช่ Yeah. ครับ ก็นี่แหละครับ คู่มั่นของลูกชายผม They're really proud of their son. You'll see. Yeah. อ๋อ ครับ คุณหนูเกลือ เรียนม.ปลายที่อังกฤษค่ะ แล้วตอนเนี้ยกำลังเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์อยู่ ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ก็คงแต่งงานทันทีค่ะ ไม่น่า ถึงไม่เคยเห็น เขาแสดงความยินดีด้วยนะครับ Interesting his reaction there, which อีก is หน่อยอ่ะ you'll find a lot of people have that reaction, especially when they're trying to be polite. But I do like that the parents just told them. They were just proud of them. มาพอดีเลย สวัสดีครับเฮียเหรียญ ยินดีกับปาเฮียด้วยนะครับ ขอบใจมาก เดี๋ยวคนเดียวเข้าไปหาหนู You're looking for your best friend? เดี๋ยวเฮียตามเข้าไป ได้ครับ เชิญครับ ครับ ครับ
You're gonna have your two little talk here or something? เดี๋ยวไม่เคยมางานวันเกิดที่อลังการขนาดนี้มาก่อนเลย It's a special occasion. นอกจากมึงเฮีย Very special. ป้ามาเฮียกูไม่รู้จักใครละโคตรมึง So see, he again feels on the ตั้งแต่ outs. คืนนั้นอะหลังจากที่กลับจากจิมินายอะเราก็ยังไม่ได้คุยกันเลยเนาะ กูต้องทำโปรเจกต์อะก็เลยยุ่งหน่อย Okay, so it's been a period of time then. มีอะไรปะวะตั้งแต่คืนนั้นละ That's why they're doing this moment to establish that. คือเดียวก็ยังไม่แน่ใจอะว่าจะบอกเกื้อหรือเปล่า แต่เดียวคิดมาแล้วแหละ ว่ายังไงอะเดียวก็ต้องบอกเกื้อ I'll talk about this at the เพ end, ราะว่าเกื้อเป็นเพื่อนรักของเดียว if I remember. คือว่า คืนนั้นที่เจมินายอะเดียวเจอฮีเลียนมาดูโชว์ของเกื้อ He suspected. เกื้อรู้อยู่แล้วเหรอ เปล่าหรอกกูแค่พอเดาได้อะแต่คืนนั้นอะกูก็คุยกับเฮีย Yeah, she was able to kind of, I guess, ease maybe certain worries he had, but not fully. ก็เป็นอย่างที่กูคิดแหละ ที่เขาทำไปอ่ะก็เพราะเขามีเหตุผลของเขาจริงๆ ไม่ใช่เฮียหรอก ที่มองว่ากูเป็นเด็ก แล้วก็คอยแอบทำอะไรของกูตลอด That's the problem because of people treating you like you are just a kid, and yeah, he is young. ที่ไม่เคยไว้ใจเฮีย But problem is, he's always felt, กูจริง yeah, like he can love him and stuff like that, and feels like people kind of hide ๆ things แล้วก็เก็บความ from ลับ him. กับเฮียทุกอย่างทุกเรื่องเนี่ย เกื้อรู้สึกไม่ดีหรอ He's owning up to his part. That there's clearly something niggling at him, even when he's expressing that. It's huge. และลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้าสัวชัยหวัง และครอบครัวได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยให้แก่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้สึกซาบซึ้งใจและประทับใจ Because we're near มาก the end of this episode. Oh, what's และ gonna ต้อง happen? ขอขอบคุณภรรยา และลูกชายของผมที่ทำงานหนัก จัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ 60 ปีนี้ให้กับผม They wanted to make it special. ผมต่อสู้อดทนทำงานหนัก สร้างธุรกิจขึ้นมาจากน้ำเปล่า ผมเป็นคนปั้นน้ำเป็นตัว Oh, okay. Let's talk about this business. I imagine it's gonna come out right now or something. แล้วไอ้ตัวนั้นก็สร้างเงินทองให้กับผมมากมาย แต่สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาจากสองมือของผม และผมรู้สึกภูมิใจและเป็นสิ่งที่ Your wife ยิ่ง and ใหญ่ your ที่ son. สุดในชีวิตของผม ก็คือลูกชายของผม กิเลนหวัง ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผมจะต้องวางมือจาก Oh, he's taken หน้าที่ over ต่างๆสักที fully. จากนี้ต่อไปธุรกิจทั้งหมดของผม จะเป็นของเหรียญ และผมเชื่อว่าลูกชายของผมคนนี้ It's a lot. He does a lot of จะเป็น businesses. แม่ It's ทั a พ lot of ผู้ pressure. ยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงาน และเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวคำอธิษฐานขอพรในวันเกิดของผมปีนี้ จึงเป็นการขอพร
ให้กับลูกชายของผม Wow. ขอให้เหรียญมีชีวิตที่ดี Let's give him his wish. คิด That's หวัง actually สิ่ง really ใด special. ให้สมปรารถนา และให้ประสบกับความสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ What's gonna happen? ขอบคุณค Everything รับ feels too good in this moment. ขอบคุณครับป้า ใช่ใช่โยใช่ขอบคุณครับ Oh, look at the younger brother who's in this ขอบ now. คุณมากนะครับ Just had to sneak him in there. Yeah, he's going to propose, right? That's at least getting on the spotlight, still on him. ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณป้ากับม้า และขอบคุณคนพิเศษของผม วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ เป็นของขวัญที่ตั้งใจมอบให้ป้า Oh, okay. และคนพิเศษของผมในคืนนี้ I don't know. Cool. It seems really uncomfortable. Now. หนูเกื้อเฮียรักหนูไหม He does. He definitely does. Compared to the first episode. And oh, his reaction too. Is he having a panic attack? He ว่ามันถึงเวลาแล้ว To make an honest man out of you?
ที่เฮียจะขอดูแลหนู Okay, so he said something sweeter than what I said. คนเดียวตลอดไป แต่งงานกันนะครับ What is he going to answer? He's looking at him so hopefully as well. อย่าเลยครับ So that's a no. เฮียไม่ได้รักเกื้อหรอก There's such a lack of belief in the love เฮียยังไม่ for one รู้จักตัว another. ตนเกื้อจริงๆด้วยซ้ำอ่ะ เกื้อไม่ใช่คนแบบที่เฮียคิด Ouch. เฮียทำให้เกื้อรู้สึกสมเพศตัวเองไปมาก He กว่า puts นี้ way too much blame on himself. Way too much. ขอโทษนะครับ This is why that actor was crying when we saw it. But yeah, he puts so much blame on himself. Too much. Yeah. His world was just shattered for both of them. I can see an argument for both Kua and Lian in terms of everything going on. For Kua, it's this whole not being told things and being treated like a kid, but also, as he brought up as it went along, him not being his true self around Lian and hiding who he is, and just having all of this information and this overload of stuff happening to him. It's really hard for him to process, because on one hand he is only 20, but on the other hand he is 20, and there are things that he probably should have been told so that he doesn't react the way he does, because he feels as if he's not worthy of Lian, or that Lian doesn't really love him. And that's been a running theme from the beginning, that he just doesn't feel he is worth Lian's love, which is not true. But I think he has to overcome his own insecurities as well, and trust issues, and why he feels like this before he really can process their relationship further. And we saw that through the episode. We saw him asking questions and not being told the truth, people hiding stuff, but then to jump into conclusions without truly knowing what is actually going on. And he just doesn't have full-on trust in Lian, because feels as if he's not being honest, but neither is Lian. And it's something that he's got to really take a step back and reevaluate areas of his life, because I do think it has to be a struggle for him. You know, there's that power dynamics between them where it feels like everyone just kind of gives him to Lian, and he will look after him and he will do all this, and they think Kua can't do that and he can't do this. And this is what happens when you idea of someone who's been pampered as well throughout their life. But of course as well, he's hearing about the business and bankruptcy, and you hear these words and it's going to frighten you. But at the same time, he's also not telling the truth and hiding stuff, you know, and that is going to be a problem in your relationship. I mean, he was lying to Lian throughout. It may be to other people small lies, but small lies can mean a big difference. Like he could have easily turned around on what he was doing. I mean, at one point, Sim was, because he has no idea what's going on, was just being honest.
which is something that I would have got in trouble for. I would have just said, oh yeah, we're here to see Kua, we're here to do this, we're here to do that, without thinking, because once you start telling all these sort of lies, it's hard to, fix it. And that's not to say that Leon doesn't have flaws as well. Is once again taking all the responsibility on and not giving any to Kua, or thinking that he can't do something, or hiding the simple fact of him not telling Kua that he listens to him sing. And again, it may be minor, but it's still things that build up. When we heard the song from Kua, it was very clear that he still doesn't consider himself worthy. But then for Leon as well, there were elements where I felt bad for him, which was he had no idea what was going on. He was really trying to. He has done a 180 from the first episode. We've seen a softer side to him. He's trying, but the point is, he's also taken on all of these businesses, and as that could be your partner, you should be able to inform them. But he did say multiple times, I am going to tell him in a day or two. But it's when you hear the whispers in the shadows that they distort what the reality is. And of course, because Leon has not always been the most loving, like he's had a cold aura about him, he's got a very business-like aura, it could be hard. Plus, it's taken time for him to soften towards Kua, and we've seen it. But you really felt bad for him when they did the whole, I guess, I don't want to call it a breakup scene, I'm not particularly sure, but a proposal rejection. Now we know why Nat was crying really badly in the background. You could tell the sequence they shot it, but yeah. Something this episode does is a tug of war between how much you can say someone's like this while the other character's like that. There's pros and cons to both the characters in the episode. And that's what makes it good in terms of discussion, because you can look at things. Because the power dynamic is something throughout, but also how much business Leon has taken over. Plus people's reaction when they found out that Leon was marrying a man. They made it not overt. It was just little subtle things, but it is something that people kind of do, especially in certain cultures, but to be honest, it's all around the world. People will have a reaction. Also, Kua felt really uncomfortable there and didn't know anyone, so again, he didn't feel like himself, and that has been an issue where we've got to see who Kua is as the viewers, the audience, but obviously his fiancée doesn't truly know him, and it's one of these things where everyone else but Leon has seen it. Now, Yi and Diao's father, we never got to see that discussion. So I hope they put it in the last episode, because we've got nice moments between them. And I really actually appreciate Yi trying to tell Diao to mind his own business, but he's saying it in a nice way, because it is true, you could cause way more problems by saying something, and he did, because he used the word testing, or at least that's what they put in the subtitles, was then really went to Kua's negative headspace. And that's the thing where it's like, okay, Diao, I know he's your best friend, but there are also certain things you've got to be careful about doing here, because it wasn't cheating, it wasn't anything massively wrong, it was you saw Leon there, even though the club dynamics, spatial awareness. But yeah, and then of course they're going well, but I don't know what he's going to tell Diao about his father, who I've not even met the character, and I have issues. And then the friendship group. So Ton got called out, which I think rightly so, because one, that's a sensitive topic, but two, you don't need to say that in front of people or anyone else, or maybe someone's just in a bad mood. You could always just ask her, are you okay? Like, what's wrong? Like, just find out without having to make a little joke. Also, we've been brought up now with that Ton says things inappropriately, seen as Kua called him out. So it's clearly this is a friendship group, but those type of jokes, for the most part, aren't seen as funny. And then we got Sin and Nua's kiss. And what I liked about that was Sin going back in for it. That was a very real thing that people do. And it also kind of brought awareness to his kind of innocence, that he would go into it. I thought that was good. It kind of established them a little bit, and then the time that we had. So
hopefully, if they ever do another season, we might get a bit more. If they want to include them, I think they do need a bit more fleshing out. But yeah, the friendship group are fine. It was just really sad at the end, wasn't it? Like really heartbreaking for both the characters because it's not how they want things to go. But we still have one more episode, and this is following in the traditional sense of BLs, where the themes and the threads, so we expect them to be back together at the end. It's just Kua and Leon have to I think Kua has to fall in love and be himself and show who he really is, and maybe Leon, he'll show him all of that stuff, but hopefully so. Thank you for watching.